Chwng tini o jagao Parduski Hati Community Hall o chwng tini district level committee khlaijak kha, political district level, or district comprise of nini Kalyanpur Assembly block, political block hwnna hwnna chwng, tai Krishnapur Assembly abo kaisa political block, ta kaisa Teliamura Assembly abo kaisa political block. O tinta no khobwi chini kaisa district committee wngkha. Chwng o jaga tini transparent no twiwi thansano hamjagwi yak manjui o tinta assembly, tinta block khaiwi borokno free hand rwjagwi borokni area ni samno borok leader chongna muchung, samno borok nai, sam a leader boni efficiency, boni quality, boni influencing abono naiwi respected khaijaknai boni kami amchairogo naiwi borok tinta block achugwi borok tini committee form khlaikha. President kuso chwng nukha contestant duijona, aboni bisingtwi khoroksa elect wngkha president, tai vice president duijon, tai secretary soijon, treasurer khoroksa, tai baki member. Obo district level ni committee hwnkhe 25 minimum and maximum within 25 abo khlaijak. Hwnkhe chwng tabuk obo khlaijak chini Advocate Arup Debbarma, chini bai Bina Mala Debbarma, agini simi rajniti khai phainai, politics khai phainai, chini khoroksa Debbarma tongo, chini Donald Darlong, bo Darchuini, tei ano norok jotono saimano sinina hwnwi, Anthony Debbarma, chwng pal khai je bubagra bai chongwi rohorjakmani, chwng o amchai phaiwi chwng tini khum kha tongthokha, tei belai khe hambai ma rwkha o elakani borokno, o kami amchai borokno, tamoni hwnba borok pal khaiwi discipline no twiwi borok tini o jagao kaham khaiwi chini je observer ni samung tangthani borok kaham khe cooperate khaikha. Tai o jaga chwng kuno pot seklaimani aborok ahai kuno nuklailiya, karon jotono achuklaiwi discussion khailaiwi oro borok tinta block ni committee tai plus baki rok achuklaiwi borok discussion khai tini oro elect khai rohorkha. Aboni bagwi chwng tini success chini o je committee khai approve khai twlangmano, chwng final approval ni bagwi chwng bubagra thani twlangnai, bubagra se final obono approve rwnai. Aboni bagwi chini je observer ni chwng samung khaimani, tini no oro je chwng block level khai paimani pore chwng district khai mankha, o jaga chwng success wngkha, chwng oro no paikha, tai baki primary tei booth member committee rok hwnkha khe abo je block khlaijak, elected khaijak, borokno primary bai tei booth level committee borokno khlaiwi chwngno borok yaphar rwnai. Aboni bagwi belai khe hambai, tai je swrangchati, tai je teibo oro phainai media rok, social media rok, nono belai khe hambai khe khakchangma ma rwo. Tamo hwnkhe thansa ni mari no rwgwi norok bo gwdaljak, abo hai khe no norok kwbangma amchaio thansa ni mari no pirdi, hamjaklaimani abono pirdi, podno torjagwi, podno hamjagwi samung bwtang khaimaya aboya samung chasa kotor. Samung khaimani bisingtwi se nini leadership sijaknai, pod mamani bisingtwi bai nini leadership sijakya. Aboni bagwino norokno ang koio, joto jagao discipline no twiwi, okra chakroni naharmungno twiwi, chini sak chara tei chwrairokni naharmung twi norok ma khlainai. Aboni bagwino chwng chini committee khana swkang chwng jotono bujugwi sajak, political experience, bini je dirghodin je thanai bisi bisino bo experience tongo, tai chwrairok bo haino okra bai baksa tongwi borok swrwngmung tongo, tai je tabuk kwtal borok swrwngthai tongo, abo rang kheno miliwi ako kaisa committee khani hinwi chwng borokno bujukjak. Aboni bisingtwi bujukmani bisingtwi chwng tini nukha. Chwng particular secretary o jotono graduate khaijakmano, ilo khoroknwi borok tei chwng president no bo nukha, chwng master degree khaijak, tei experience gwnang borok, chwng nukha ani student life ni simi choba khai khaijak, muya chana chakri chanani simi choba khai phaijak, tei bubagra no thansa no nuhurwi phaiwi borok tini oro leadership ma phaikha. Belai hambai tei khakchangma rok chwng nugo, karon chwng sai mano, joto jaga no chwng joto lekha pora gwnang simi no hwnwi chwng achuk khaina kha bo wngya. Chwng je lekha pora bisi kwrwi, plus tamni pora active samung khainani, dophano samung khaina sio, tei borok nugo, abo no chwng oro tini rijak khaikha. Karon tamoni bagwi chwng observer wngwi chwng bongni kahini saimaya, chwng bo background saimaya tamo khai, bongni kamini amchai, bongni area ni borok, borok saimano, abo aswk borok bo equal khai borok respect khlai rohorkha. Aboni bagwi chwng tini secretary position chwng nukha, tinta block ni joto ni secretary position rohorjakha. Aboni joto se kaham tongthok borok share khaina bagwi. Tei borok tak kisa borok tei aram nangjakha, Krishnapur borok kaisa block kotor, abo bisingo borok tei khoroksa bising mankha, noi jon borokni representative borok rohor mankha, karon chini district level o chini 25 aswk jora se maximum tei minimum, aboni bisingo chwng eight member khai chwng borokno sakha elect khaidi hinwi, borok joto elect khai rohorkha, hwnkhe tai duita block, Teliamura bai Kanchanpur, borok abo ahai khe boisugwi no borok Krishnapur no bo kaisa seat borokno rwkha, aboni bagwi borokno jotono paiphlai hambai. Tai chini je team oro chwng je phaiwi samung khaipaiwi chwng success wngmani, chwng jotono ani je colleague team member rokno hambai ma rwo, karon tamo hwnkha khai chwng chini oro kaisa chwng amni kaisa chwng khoroknwi khe phailai mano, kintu chini Donald Darlong bo Darchini phaio, chini bai Binamala bo yang Khowai wngkoni phaio, hachalni poristiti bo saichung phaiwi phaiwi chwng bai jeta tinta jaga chwng block khaka, abo poristiti oro district level khajakha. Chwng joto cooperation khaimani bagwi tini chini khoroksa member rokno kisa kom wngkha, bini sajwk hamya wngma bagwi bini mung wngkha khe Poritos Debbarma, bobo Dalai tei mung wngwi bo phaimani tini, aboni bagwi chwng charjon no chwng oro wngkha, haiphano bono bo belai hambai ma rwo, bo oro puilani simi tabuk jora puila tongma bagwi. Belai khe hambai haino hai, tai joto Kalyanpur, Krishnapur, tai Teliamura, norok chini paiphlai hambai tei khakchangma ma rwo, tamoni bagwi hwnkhe norok tinini o samungno norok success khaikha, o samung hwnkhe nongni, norok leadership chongma bo nongni, chini mungsa phano kwrwi, chwng wngkha norokno khaina observe khaiwi, norokno bumung swiwi, norokno declare khai rwna simi se. Norokno aro walai suklai wngya twi, wngkha bujiya rok wnglaiya twi, bujiya wngkha hwnwi norokno bujina hwnwi chwng khaimani se. Tabuk chwng nukha, norok jotono buji laijak, kha baksa, kha thansa, yapri kaisa, aboni bagwino chwng thansa. Aboni bagwino belai khe hambai, paiphlai ma rwo norokno, tei aswk sawi nang tini, tei chini media team rok norokno hambai tei khakchangma rwui orono pai rwsong belai khe hambai.